Good afternoon, masana bwino konse kumene muli kaya madzulo abwino konse kumene muli kutengeranso ndi zigawo ena panopa ndi mamawa abwino. Anyway, tipatsane kuma update pano kuti tikuyendera pati. So pakatili pano AI ena ndithu amaganiza kwanena kuti pa nthawi imene Iran yapanga strike kamene kuti yapholisa ku Israel, then kenako nti pakhala basa Trump ayamba kukuwa kuti basi pene pachapo nkhondo iyi tiyeni tsopano timenye basi tiyeni tithibule Iran tione kuti zikhala bwanji. Nope, zapeza zoti ndi opposite. A Trump ndithu alembanso ndithu message mobwereza. A Trump message yawo ndi imodzi: please stop shooting. Siyani kushuta, siyani kumenyana basi. Just coming online, and so is President Trump. As you said, a very simple message there on his Truth Social account saying Israel and Iran must immediately stop shooting. So this is exactly the scenario that President Trump, the White House, U.S. diplomats were specifically trying to avoid, the escalation that we've seen over the course of the last 12 hours or so. Very different situation than what we've seen over the course of the past few days, which has been, if anything, a signaling from U.S. officials of optimism. Zithire bomba Irani ndi Israel siyani kumenyana, khalani chete basi. So zinthu zimene zikuoneka kuno kuti zimene zapanga expose zaulula kuti amene ali desperate, amene akupempha kuti deal ichitike ndi ndani. Definitely ndekuti ndi Trump ndi amene akupempha kuti deal ichitike. Iran ikudziwa chimene chikuchitika pakati pa anthu amene wawa. Anyway, izizi ma strike angochitika pakati pa Iran ndi Israel. Chimene chachitika so ku America chino kuti mafuta so skyrocket akwera. Mafuta akwera mtengo. Anyway, so kumamawa waleloli pa 8 June 2026 zinapeza zoti Mahouthis goli jala ku Yemen lija sobano. Mahouthis anazaphulisa anazaponyanso nawonso mabombawo kupita ku Israel, kenakonso Iran so ndikuonjezerapo so panepo ngati replies. So ataponya mabomba amene ajawo panapeza nzoti analengezanso. Mahouthis aja konzoti pakadali panopa tatsekaso pa Bab al-Mandeb limene ndithu pamene poso tikhoza kuona kuti ndi pafupi ndi zilingaliso pa Strait of Hormuz penaso, koma pamene papa pamadutsanso pano pamadutsa 12%, pamadutsa 12% ya mafuta a dziko lonse lapasi. Mmene kuona kuti ngati pa Strait of Hormuz pakuvuta 20%, kuonjezeranso 12%, 32% ya mafuta global supply ndikuti paliso mavuto enaso amene akuchitikanso. So awo ndithu ndi ma update apanopa, komabe timakuwuzanibe takhati kunena nthawi yayitali, takhati tikunena mungobwereza kwanena kuti akolako izizi Israel zimene imafuna nkhondo basi, imafuna mtopola basi, pakhale nkhondo iniyo mufune musafune. Okay, pa nthawi imene zinthu zikuoneka zoti at least mnako zithekako chanchani ndithu Israel imayesetsa kunzi deal isatheke. Chifukwa chani? Chifukwa kuti Israel ili ndi project yayikulu, ili ndi ntchito yayikulu, ili ndi zimene ikufuna, zimene timabwereza ndi maumbono omwe kwanza kuti akufuna ndithu greater Israel. Ndi project ya imene ili kumtima kwawo imene kuti koseko apolisi atenge mayiko aja zimene so zikutsasanaso. I mean, okay, American imakhala yangokwera nawo mlenganso ndi zawuzo komano kweni mmene mulibe mulake zibe na iwo alibe nazo phindulo zawo zimenezozo. So kutsogolo kuno tiona mmene zingakhaliye pakati pa anthu awiri amene wawa, komano a Trump nawonso akufiraso ngati ndi chiphinjo spokers, komano palibe imene angachite. Netanyahu ndi bwana wawo a Trump, palibe imene angachite. Right? Apa nkhani tukamba in reality, like muchilungamo chene ndabwana awo. Anyway,
maplayer a dziko la Iran awakaniza mavisa ngakhale kuti president wa FIFA analoleza kuti ayi alisali ndi ufulu amenye mpira komano maplayers aja pene anapanga apply mavisa America sopano yakana mavisa aja mwadala kuti aya maplayer ku Iran asabwere. So Mexico yangoti ayi osadandaula paja ndithu mpira umenyedwa kuthu kumaiko atatu. So Mexico yauza kuti kabwerani nyamukani muzibwera so anyamuka kale afikanso ndithu ku dziko la Mexico. So akhale akumenya ngati FIFA ndi aoni ma update panopa mmene zinthu zikuyendera zotsatira zinazo ndithu tikhalenso tikukudziwitsani kuti chikuchitika njani, koma Trump akupempha kuti chonde nkhondo imene isapitirire chifukwa akudziwa kuti ma damages ma casualties ndi otani. By the way, zinthu zambiri zikupangidwa unfolded pakadali pano zikutambasuka nkhani yokhudzana ndi kuununga kumene Iran inaununga kuununga mabase aku America. CNN ikuona kuti BBC, CNN ikuona kuti akuluakulu Iran inaununga kwambiri kuposa mmene ankalengezera pa social media. Ineyo ndakhala ndikufotokoza pano kuti akuluakulu azungu akamapanga nkhani zawo simungamvetse bwinobwino. Chilungamo amachiseka pambalipo kena kunkuma kamba nkhani zina. Anyway, nkhani yokhudzana ndi Abraham Gerald Ford chinabuka moto chicha. Anyway, Trump ananongosola kwani zoti yayi okay, malipoto oyambirira kuti ku Londres ku machini washing machine aja kuti kunabuka moto kaya zinatani ndi panali moto umene kuchako wa 30 hours 30 moto msitimamo mpaka nkaganiza konse kuti basi sitima ayiluza. You understand mmene mareport amanenera ndi kunapya ndithu kumeneko kunapya and panopa akunena kuti patsano pang'ono panopa akunena kuti akufufuzabe kuti chinachitika njani. Ngakhale kuti Trump anaza ululaso mu video so inaso kunena kuti akuluakulu tili kumene kuchako anazi totane mabomba ati phwasane mabomba ife tinachita kuthawa. We knew there was a problem when we noticed at 1 o'clock in the morning, every 32 seconds, another airplane, a very fast plane, was coming off the deck of an aircraft carrier. That's actually the biggest aircraft carrier in the world. And every 32 seconds, boom, boom, boom. And it was 1 o'clock in the morning, so we said, okay, I think we're in trouble. But they were ready for us, Johnny. And we were ready. He said we were ready. And then they hit us. And they came from 17 different angles. They were here, they were there. We ran for our lives. It was over. And it was. So, pano ambano kuonesa sono ma damages mmene zimaoneka mmene zinaliti kuti zaonongeka motani mu chistima mocha. So, izo ndi zimene zili guys. Thank you so much. Bukhala mopo kuti ma update naso tizikupasiranisoni. Wana wayeni cameras.